Hey, yo, hámmege sálem, doslar, búgingi video, aw, hámmege sálem, doslar. Hey, yo, hámmege sálem, bul sizler menen men, Allayar. Yaǵnıy edit. Eba. Ujimane. Bok. Yaǵnıy Edit SA degen kanaldan. Kanaldıń iyesi men, yaǵnıy Allayar. Tak, búgingi videoda bizler biraz karpet jaqpaydı ǵoy. Pizdes, baglarǵa ushırayman ǵoy. Karpet jaqsam, magazinge barsam hám bolmaydı. Tak, bir minut pauza qoyayın. Qayttım bagtan. Jáne bag bola beredi. Úyge barmasa. Kim usı oyındı oynaytın bolsa, meni kommentariyalarǵa jaza berińler. Kim usı oyında oynaytın bolsa, kommentariyaǵa jazıp ketińler. I trade qılajaqlar bolsa, tradeke mende qur tek eki yamasa úsh brainrot bar. Tak, birinshisi bu, úsh, tórt, bes, altı brainrotım bar tradeqa. Ili men mınalar ne? Jeti, segiz, toǵız, toǵız, toǵız brainrotım bar eken trade qılıwǵa. Ili usı toǵızınıń bárin 105 Robuxqa sataman yamasa. 105 Robuxqa trade qılaman. Men shappa ataman. Yamasa 110 Robux. Mına ekewiniń ózi. Men negizi 40 Robuxqa, yaq, 50 Robuxqa satajaq bolıp edim. Men bir úsh brainrottı Patkarah Marah Mamattan ekew, Patkarah Marah Mamat ekew. Sóytip bir ananday bir brainrot bar. Patkarah Marah Mamamitta ma sonday. Короче, úsh brainrottı men 57 Robuxqa sattım. Yaǵnıy birew 57 Robuxqa alıp qaldı, keyin men odan basqa da brainrotlar satajaq boldım. Biraq ol keyin meni scam etip ketti. Meni scam, men scamǵa ushıradım. Bir ret emes, eki ret, bir ret Secret, bir Secret. Sonıń ushın birinshi isenip alıw kerek. Meniń halıma túspewiń ushın. Ta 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 sahur. Tu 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 du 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 du. Tak. Mende, короче, házir Play Zonatta 71, 71 Robux adamlar hámmesi saldı. Házir 3M degendi bilesiz ǵoy. Sol ózine de Robuxın alıp qaladı, túsken Robuxlardan bir 60% yamasa 70%ların. Soń qalǵanların men ózime alıp, yaǵnıy qalǵanlar maǵan túskennen keyin men ózim bir zat alajaqpan. Yaǵnıy Robuxqa Adidas animaciya degen bar. Sonı alajaqpan men. Eger 70, oybay, 30, 40 túsip atırsa, sizlerge de tarqatıwım múmkin. Onıń ushın maǵan podpiska basıp, podpiska basıp, layk basıw kerek usı videoǵa. I sosın maǵan username-in kommentariyaǵa jazıp ketiw kerek. Sodan soń men oǵan minimum 3 Robux sala alaman. 3 Robuxtan baslap 5 Robux, yaqshı, 5 Robuxqa deyin. 3ten 10ǵa deyin, yaqshı. 3ten 10 Robux. Qálegen ózim qálegenimdi salaman. Mennen ananday, ananday Robux sal dep soraǵanlarǵa keshiresizler ǵoy, biraq sap bere almayman. Tak. Что-то úmit kelmey atır. Hop. Qosa bar, men shıǵardım mınanı. Hop, hop, mine. Avocadino gufo. Men proman. Tak, qarańlar. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Altı. I joqarıda úshew edi, adaspasam. Awa, úshew. Toǵız. Toǵız breyrottı 110 robuxqa beremen. 110 robuxqa berip jiberemen. Men skammer emespen, skam etpeymen basqalarǵa uqsap. Maǵan birinshi, birinshi bolıp maǵan robuxtı beresizler. Breyrottı alasızlar. Túsingenler dep oylayman. Ishinde mınaw 30 000 beredi, mınaw Dragon kanalınan 60 000 beredi. Rahmat. Rahmat. Ey. 11 euro satatuǵın boldım. Bunı ese gold bolǵannan keyin zolotaya, yaǵnıy 120, yaq, yaqshı, 135 robuxqa sataman bunı. 130 yamasa 135. Wa, mınaw nege almadım dep quwanıp atır. Batıraq Mamat almaǵanım. Semey. Tak, usı 10 breyrottı bar joǵı 130. Men bir, yaq, 2 dollarǵa aladı ekenseń da. 2 dollarǵa 10 brainrot. 2 dollar qazatta Ózbekstanda neshe som boladı ol? Neshe som boladı eken? 2 dollarıń 20 000, yaǵnıy 20 000 emes, 17 000 ba, 18 000 ǵa ma, brainrot satadı. Oylanıńlar, 110, 120, 20, sizlerge qansha qılsam boladı? 125 robuxqa ala qoyıńlar sizler. Podpischik bolǵanı ushın. Podpischiklerime 100 neshe dedim? Короче, sonsha cena ǵoy, 135, 125. Podpischiklerim siz 125. Kim alatın bolsa, eger bólek-bólek qılıp sata alaman. Mısalı, házir men Yes My Examendi 70 000 beredi da, onı 40 robuxqa sataman. Mına Dragon Cannellonidi, mına neshe dedim? 60 robux, yaqshı. Da My Examendigini 60. Dragon Cannellonidi 20, oybay, 40, yaq, 55 robuxqa sataman. Mına úshewin, úshewi. Yaqshı, toqta. Tak. Usı úshewin men, yaǵnıy, tórt podkara, úsh podkaraq Mamattı, yaqshı, tórtew. Tórtewin 50 robuxqa berip jiberemen. Usı tórt brainrottı 50 robux. Oylańlar. I keyin mına ekewin men 57, yaq, qáte, siz 50. 5 Robux beredi. Robuxqa sataman. Mınanı bir 20 Robux. Mınanı endi qımbatlaw, 45 Robux. 45 Robux. I sosın men qanday oyın oynawımdı kommentariyaǵa jazıp ketińler. Всем пока hámmege. Ketkizgen waqtıńızǵa ashınbaysız degen oydaman. Video qızıqarlı bolmadı da dep oylayman. Biraq men kommentariyada eń kóp layk jıynaǵan adamnıń kanalın reklama qılıp beremen. Biraq, конечно, meniń podpischigim az bolǵanı menen men aq kóńilmen. Xosh, toqtap turıńlar, men bir blog ashaman. Házir qarańlar da, mına jerden эпический, yaq, легендарный, ne edi? Легендарный брейнрот shıqsa, Блок Галактикiden sizler podpiska basasızlar. Al эпический shıqqan bolsa, layk basasızlar. Bir, eki, úsh. Nege men video alıp atırıp edim? Sonda da layk, podpiska basıp ketińler. Всем пока.